Тааттаҕа федеральнай трассаҕа проран оҥоһуллубут кэрчигэр бу сарсыарда биһиги устар бөлөхпүт баран балаһыанньаны билистэ. Ыам ыйын сүрбэ иккис күнүгэр ааһар балысхан уу күүһүн намыратар туһуттан Халыма федеральнай трасса 294 километригэр, ол эбэтэр Уолба нэһилиэгин анараа өртүгэр суолу экскаваторынан хаһан арыйбыттара. Көрөрбүт курдук, бу көдьүүһэ улахан үтүмэннээх уу суол нөҥүө ааһар. Сэттис сылын Таатта автодорга үлэлиир Михаил Васильевич маннык элбэх ууну көрө иликпин диэн кэпсиир. Бастаан 4 метр кэтиттээх гына арыйбыппыт. Бэҕэһээ ыам ыйын сүрбэ үс күнүгэр 9 аҥаар метр кэтиттэммитэ, билигин билиҥҥи туругунан 16 аҥаар метрэ кэтиттээх турар. Ууту программыт дириҥэ үс аҥаар үс аҥаар метрэттэн ордук дириҥнээх уу кэлэн турар. Уонна икки күн иһигэр бүгүҥҥү күҥҥэ дылы 65 сантиметр уу түстэ. Суолга хаайтарыы тахсыбатын туһугар бүгүҥҥүттэн манна быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ дьуһуурустуба олохтоотулар. Биэс хонуктааҕыта Чурапчыттан Тааттаҕа көмөҕө кэлбит Семен Константинов бу иннинэ Кыйыга быһыкка үлэлээбит. Уолаттар сарсыарда 11 чааска диэри 10 киһини мотордаах оҥочонон туораппыттар. Сүүрүк арыый тэйиччинэн дьабыт. Сүүрүк охсуот гына. Биэс киһи батар. Тугу кытта, моториһы кытта алта киһи. Маннык эһиличчи Хайаан даҕаны жилет кэтэбит туруйбутугар. Дьоҥҥутугар? Дьоммут эмиэ кэтэллэр. Бэйэҕит биэрэҕит. Бэйэбит. Федеральнай суолга айан халаан куттала аастаҕына, уу таһыма түстэҕинэ сөргүтүллүөҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.